Nkhani imene yangotipeza kumene ndi imeneyo ndithu. A 360 Malawi Times alemba kuti osatira chipani cha dpp omwe asonkhana pa polisi ya Mzuzu komwe bungwe la acb lamanga a Jack Mhango anakwenya mtolankhani wa wailesi ya boma ya mbc ndikumuletsa kuti asalowe ndikujambula zomwe zikuchitika pa polisiyo. Mtolankhaniyu ndi Alex Mwangosi ndipo zinatengera apolisi kumuteteza ndi kumubisa. Olemba ndi kujambula Sam Kalimira. Kwa anthu ena amene mwina atha kukhala odabwa ndi nkhaniyi ndi yoti a Jack Mhango amene ali vice president wa chipani cha dpp ku chigawo cha kumpoto iwowa tsopano ali m'manja mwa apolisi pamene a acb a bungwe la anti-corruption bureau awamanga pa nkhani zimene zikutchuka kuti sadachite zinthu zoyenera mu chaka cha 2016 ndi 2017 malingana ndi udindo omwe adali nawo. Zimenezi zikuchitika ndithu mu mzinda wa Mzuzu nde akuti masapota a dpp omwe adali kumeneku adakwenya mtolankhani. Taoneraninso video iyi. Nawo a wailesi ya boma ya kanema ya mbc nawo achitira umboni za nkhaniyi polemba pa tsamba lawo la Facebook page. Osatira chipani cha Ndipo Democratic iwowa Progressive alemba DPP mu mzinda wa Mzuzu achita chipongwe mtolankhani wa mbc Alex Mwangosi yemwe anapita ku polisi ya Mzuzu kuti akatolere nkhani yokhunza a Jappie Mhango amene amangidwa ndi bungwe la acb lero. Mwangosi wati atafika kumaloku, otsatira chipanichi adayamba kumugwira mthupi chifukwa choti wachokera ku mbc. Apolisi ndi amene anapulumutsa mtolankhaniyu. A Mhango awatsekera ku polisi ya Mzuzu powaganizira mulandu osagwiritsa ntchito bwino udindo wawo pa nthawi yomwe Munthu adali amene akuwina m'boma. ndi Dr. Lazarus Ndithu McCarthy zimenezi ndi zimene zikuchitika mu mzinda wa Amandidabwitsa. Mzuzu. Komanso Akayembe dzulo mmene kunali amalankhula msonkhano apa uwu. amadandaula kuti ambiri Taonerani kuno kuti mumve sitidakolole, kudali sichoncho? Ndiye mukamuone munthu sadakolole, kunyumba kwake kulibe ufa olo chimanga kulibe, koma wavala tisheti ya chimanga kunsana. Pali nzeru pamenepo? Pali nzeru? Bola nkonira mbalati kwacha. Ndiye tanena kuti pa 16 akuwina ndi ndani? Zifukwa zimene akuwinira Chakwera ndi izi. Akazombo anena kale, akoza kalenso ulimi kuti ulimi uziyenda chani. Ndili pamenepo ndingonena zitsanzo ziwiri zitatu. Ngati inuyo muli ndi munda kandi 20 hectares kandi 50 hectares koma musanayambe kupindula nawo, mverani izi: inuyo ndinu chikhwaya, ndinu bilioneya, chifukwa mukakangolima chimanga pa 50 hectares, hectare iliyonse nkukupatsani matumba 100, ndeni mukapeza matumba 5000. Thumba lililonse mukakagulitsa 80,000, mukapeza ndalama zingati? Zoposa 400 million. Sunakhale chikhwaya? Kwacha! Kufuna atolankhani alembe mabilioneya mu next 4 5 years akhala alimi wochokera ku Central Region amene ali ndi minda, bola ndi ngati milu yawo akuganiza bwino. Kwacha! Mwakonzeka kuti mulime nawo? Ndipo mukalima mufuna mukapindule? Ndipo popindulapo akakuguleni bwino? Boma lake ndi liti? Ndipo sitikutani? Kwacha! Enda kuti zimenezi nzotheka? Eh, pajatu kunoko a Napoleon Dzombe ndi mulimi ati analemera ncha ndeuti tilati ifeyonso tilime tifikanso pati? Kwacha! Chifukwa china chovotera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, a MP akuno tabwerani. Kwacha! Akulu awa amandidabwitsa kwambiri. Alibe mantha mkulu amene. Kwacha! Amati akatere akweza dzanja. Kuyesera kuyang'ana mbali ina Kazombo akatere akweza dzanja. Ndiye timakonda ati tayimitseni tione. Amakamba zinthu ziwiri. Ndimakambirana ndi mayi Chang'ana muno ndasendeza. Amakamba Nambuma Chimwaza Road. Akachoka pamenepo amakamba za miyala ya mtengo wapatali kuno. Kusonyeza kuti mkuluyu mutumu muli cha nzeru. Kwacha! Wacha nchiti ngamsiye? Kwacha! Mzinda woyera ali kwaseko kanthu koyipa sika kwacha manga pa 16 September kanthu koyipa kachimanga chitatu kakalowemo pa 16 September anthu otinamisaja akalowe nawo. Chifukwa china chovotera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ndanena kale za Nambuma Chimwaza Road kukafika kuchisepo kuwoloka mpaka nakupita kwa Malembo. Msewu umenewo ukhala wadala. Ndunena ndinetu nduna zachuma. Msewu umenewo ukhala wachani? Koma ndati dzulo dzuloli, ndati liti? Dzulo dzuloli ndafika mdziko muno kuchokera ku Cote d'Ivoire, ku Ivory Coast, chifukwa cha msonkhano kuti ndikapange nawo, komanso chachikulu kuti ndikubweretsereni uthenga ku Ivory Coast kodzana. Ndati liti? Ndisanakwere ndege kubwera kuno, bwana atandituma, ndinasayinira project ya Mponela Water Project. Kwacha! Yomwe Africa Development Bank akupereka ndalama kuti kumeneko tipange Dambo Irrigation Scheme, tipangenso Mponela Water Project. Kwacha! Kwacha! Ndeno akayembe ananenaponso kuti inuyo simudakolole mesa nchoncho. Ndimafunanso ndinene ngati wotumikira Achakwera kuti kubomako tidaona kale zimenezo. Tidaona a World Bank akutipatsa ndalama kuti tigule chimanga, inu musafe nchani ndi njala. Osatinso zokhazo, ku parliament kumene amagwira ntchito akazombo adavomereza kuti ADMARC tipatse ndalama yoposa 60 billion igulenso chani chimanga. Nawonso adavomereza ku parliament iko kuti tipereke 90 billion yoti tipange irrigation. Kodi mwakonzeka kuvotera Dr. Lazarus Chakwera? Amene akonzeka akweze manja mwamba. Kwacha! Ndeti nene monyadira kuti ine ndati ngwakongerezeti ine. Kwacha! Mayiwala tikati ine ine ngwachani wakongeresi ine ngwakongeresi ndati ine voti yanga voti yanga nanga Achakwera Achakwera ndipo boma boma Tifeserane tifeserane. Kwacha! Ndikuona ndi mwapadera, ndikuona ndi mwapadera. Nthawi tilibe, nthawi tilibe. Ena atithandizeko. Kwacha! So tifeserane pang'ono. Kwacha! Tati mukavota ndipo voti yanu pa president ndi ndani? Voti yanu pa MP ndi ndani? Voti yanu pa kansala ndi ndani? Chifukwa chachitatu chovotera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ena inu ngati simunapiteko ku Lilongwe, leroli mukapita ku Lilongwe mupeza misewu yake ikukhala ngati ya ku Dubai. Kwacha! Kodi mu nthawi ya azathu aja kolengwe kuno kudali magetsi? Magetsi abwera nda motsogozedwa ndi nda ndi anthu achonchoti ngataye. Ndetiuzane izi. Ulendo uno mavotedwe ngosintha pang'ono. Kale timayamba 6 koloko olekeza 6 koloko, koma ulendo uno tikamba 6 koloko olekeza 4 koloko. Nde ananena mayi anga Auntie Jean, komanso ananenanso achangana muno, tigwirizane. Zija timachita zija, ntchito timagwira ija, ulendo umenewu tikagwire titabwera pacha. Tunena ntchito yososa redi, tunena ntchito yotani? Tisakasose mamawa tikatope nkugona. Tikambe tapite kokatani? Kokavota. Tikakachoka kovota, pamene tizikagwira ntchito yotani kodi? Kwacha! Kwa Lengwe kuno kwandiopsa kwambiri. Ndimafunanso ndayamikira akayembe zimene aonetsa kuno. Aonetsa kuti amakhala bwino ndi anthu ati, chifukwa tuyanzako ikauka umayamika. Ndunena tukositiwese kwa Lengwe ati chinanga yauka kositiwese apa. Kwacha! Mundilole RC chifukwa cha nthawi. Popeza akayembe amakhala bwino ndi anthu, pa dziko pano pabwera anthu ambiri, ndipo ena amene abwera pano ndi nduna za boma. Nduna zina zalankhula kale, koma pabwera mnyamata wina wake, nayenso ndi mnyamata. Zambiri za iye munamva. Ndimafuna ndimuyitane akupatseni moni sisanamalize. Vitu labwera, apatse moni. Oh my God. No, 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 no. Chipakera mamba, chipakera mamba. Kwacha! Kumambuyo, kumambuyo. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Akayembe ali apawa. Ndikuti akayembe ali apawa. Nanga ife tonse pano kuvotera ndani? Kayembe ndi achakwera. Musanametu. Ngati mufuna magesi apitirize kubwera kuno, Kayembe. Ngati mufuna msewu uja, ni ndani eti? Komanso ngati mukufuna miyambe mabizinesi, achakwera kunena kuti akangowinanso apa timamba ndi 100, kenako 1000, kenako miliyoni, kenako biliyoni, kenako chani? Triliyoni. Ndi akuti akawina achakwera akonza ndalama 1 triliyoni kuti achinyamata, azimayi muyambe mabizinesi Malawi muno. Ndiye ngati mukufuna mabizinesi, mukavotera ndani eti? Mukavotera ndani eti? Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Kwacha! Ena mumango kumva kuti Vitumbiko Mumba lero mwachita bwayi mwantani, nduna ya zamalonda komanso mafakitoli edi, mashini mashini edi, ndi ameneyo wakhala pafupi ndi Kayembe. Ndiye kuti ofunika kuvotera Kayembe, kuvotera Chakwera komanso kuvotera Kongeresi eti. Ndinene mawu amene ananena RC: nthawi ya masankho achipulula idapita, pano ndi nthawi yomanga chipani. Ndiye ndimafuna ndikufunseni inuyo, munthu atakufunsani funso kuti, "Kodi abambo anu ndani?" inu numayankha kuti, "Aya, malume anga nachichola." Mwayankha funso pamenepo? Mwayankha funso? Ndiye wina aliyense amene amayimirira chipani cha Kongeresi, chizindikiro chake ncha? Ndiye ngati wina akunena kuti ngwa Kongeresi koma chizindikiro chake sitambala, wayankha funso? Zimenezo mungavote? Ndiye kuti pa uphungu mukavotera ndani? President mudzavotera ndani? Kuliso zokambirana. Nkhani inaso yonena kuti maziko a dziko lino angwazi adapanga kale, ena aja adawasokoneza. Achakwera abwera akupitiriza. Nde mungalole kuti tituluke ena abwereso? Nde pa dziko pano pabwera anthu ambiri, mundilole ndayimiritse kuti mwaone. Wochokera kuja kukaya ku Mzimba South, Honorable Chambulanyina Jere, tabwerani Honorable Chambulanyina Jere. Mwaona pabweranso a MP pano, Honorable Onani, tabwerani Onani. Pabweranso a MP pano, Honorable Francis Belekanyama wochokera ku Dzalanyama. Pabweranso a MP pano, Honorable Chitekwe, tabwerani kuno. Pabweranso a MP kuno, Honorable Oliver Chimangeni, tabwerani. Pabweranso ma shadow amene anawina eti oh, kwabweranso a MP asungitsa awa ndi a MP akwathu kochitwala. Komanso kwabwera achilaponja akwapyankudimba abwere kuno, komanso akayembeni ake abwereti. Pabweranso ameya a mzinda wa Lilongwe abwere. Kwabweranso akazombo a deputy speaker eti. Kwacha. Komanso nduna zathu zibwereti. Kwacha. Timvetserani a DJ. Tilinso ndi mwayi waukulu kwambiri kuti kuchokera ku Bowe uko kwabwera counsel Kadzipatike amene ndi a shadow kumeneko. Aloya Kadzipatike, tabwerani. Tilinso ndi mwayi waukulu kwambiri. Kwacha. Pabweranso counsel lawyer Gift Nankhuni abwere kuno. Kwacha. Ndipo ya timvetserane azimayi, timvetserane. Kwacha. Kwacha. Ala sinda a shadow koma sindayimiritsa ndi abwana anga kuchipani. Tumvana eti? Komanso kwabweranso wina shadow mphunzitsi wa ku university ku Zambia, mnyamata woweta ndevu, nawe Tone Masamba, tabwera kuno. Kwabweranso MP wina. Kwacha. Kwabwera MP wina woikonda Malawi, Mike Bango, abwerenso kuno. Kwacha. Kwabweranso wina waku Wireless, Wisdom Chinkwede, ali kuti? Kwacha. Ndetimvetserane pang'ono. Kwacha. Kwacha. Msewu uja tikupanga wanambuma Chimwaza Road ukadutsa kuchisebo kupita kwa Malembo. Kwa Malemboko kwabwera msuweni wanga waine ochokera kwa Malamula, mwana wa gavana osayina ndalama akale, olemekezeka Lawrence Chakakala Chaziya uyu. Kwacha. Komanso kwabweranso a MP asisonke a shadow amene abwere kuno. Kwabweranso Wilfred Kagona MP amene asakuyimiranso kwawo ku Mzimba. Nde mundilole kuti aliyense adzitchule dzina ndi kunena kumene akuyimirati. Kwacha. Ine Chichewa ngumanya yayi munigokerenge. Zina lane ndine Chambulanyina Jere. Nafuma kukaya kwemba ngweni kwiza kuno chifukwa cha munyane nkharo iwemi ya munyane abero uyu wali apa. Tuwiri tuwiri ise kumupoto uku kumuzimba tose tukola nawo kuti pa 16 September voti itu tankumba bwana Chakwera mbwenu. Kwacha. Ine dzina langa ndi Mike Bango, kwathu ndi kumpoto kwa Kasungu, ndimapanga malire ndi Chambulanyina Chere, koma ndakwatira kudowa konkuno kudowa. Inenso kuchokera kumpoto kwa Kasungu ndabweretsa uthenga wa Dr. Lazarus Chakwera, koma kubwera kuno tabwera chifukwa cha Abel Kayembe. Tinali limodzi nthawi ya ma primaries, kuja tinkapanga ma primaries tikaona kupambana, ndipo tichikhulupiriro kumpoto kwa Kasungu kuti kudowa mndolera Muzatipatsa olemekezeka Abel Kayembe. Ife anthu akumpoto kwa Kasungu ndife othokoza kwambiri kwa anthu akuno kudowa Mndolera kamba kopereka Abel Ephraim Kayembe kuti ayime limodzi ndi Dr. Lazarus Chakwera pa chisankho cha pa 16 September 2025. Kuchuluka china mtindi cha anthu chimene chabwera pano, aphungu aku nyumba ya malamulo komanso nduna zoboma motsogozedwa ndi wolemekezeka Simplex Chithyola Banda, nduna ya zachuma, angakhalenso regional chair maboma 12 nkhani yakwera mtunda a Zebulon Chilondola, ndi chitsimikizo chapadera kuti Abel Kayembe ali ndi support kunja kwa parliament angakhalenso kuno kudowa Mndolera. Ine monga mnyamata woikonda Malawi komanso mnyamata woikonda MCP, ngakhale timu ya Bata Bullets lero yaluza, tikupereka chiyembekezo kuti timu ya Abel Kayembe zawo ziyenda. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Ah, ine ndi Anthony Masamba. Kwacha! Ine ndine Anthony Masamba, ndimayimbira ku Mchinji North East constituency ku Kapiru uko. Zikomo kwambiri. Apena amakonda President Achakwera komanso Kayembe, manja onse mwamba. Kwacha! Ine ndine Oliver Chimangeni, MP wa Ntchisi North East. Zikomo kwambiri. Kwacha! Dzina langa ndine Esther Sagawa, meya wa mzinda wa Lilongwe, kumene kuli misewu yogogometsa imene Achakwera atimangira, komanso ndine shadow wa kuchipala na Fisi constituency. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Ine zina lane ndine Wilfred Kagona Phiri. Ine nkufumira kukaya kukanjuchi kwa Khosolo, Mzimba South East. Niza kuno chifukwa cha mnyane Abel Kayembe komanso kulondola nkholo zake ziwemi taoka chome. Kwacha! Kwacha! Ine ndi Lawrence Chakakala Chaziya, amene pa 16 September a President Dr Lazarus Chakwera akadzivotera okha eti. Pa MP amene akavotere iwowo ndineyo ku Lilongwe Chilobwe constituency. Ndabwera pano chifukwa chotsatira anthu awiri, Honorable Dr Kayembe. Achinyamata mulipo? Ndabwera ndi mipira 20, ndikuwapatsa Dr Kayembe. Ndaona ndinaonera mpira wabwino kuti apitirize apange Chakwera Kayembe bonanza, koma bonanza imafuna ndalama eti. Ndikuwapatsanso 3 million Dr Kayembe kuti apitirize Chakwera Kayembe bonanza. Zikomo kwambiri. Chinthu chomaliza, ndati chabwera chifukwa cha anthu awiri. Omaliza ndi anduna finance, Honorable Simplex Chithyola, amene ali suweni wanga. Ndimafuna ichi mudziwe. Ndikuthokoza, Mulungu akudalitseni nonse. Kwacha! Kwacha! Dr Chakwera, Dr Chakwera, Dr Kayembe. Ine dzina langa ndi George Jefferson Kadzipatike. Ndine shadow MP kudowa Kasangadzi. Zikomo kwambiri. Kwacha! Ine ndiye mmandiona ret, ndimayendetsa msonkhano. Ine Ulemu Chilapondwa, MP wa Kuntchisi South, lodyera lamati kwa Pyankudi mbali. Zikomo. Kwacha! Kwacha! Ine dzina langa ndi Gift Nankhuni, landlord wa nyuwani Malawi muno, from Lilongwe City Center constituency. Ndabwera chifukwa cha bwana Kayembe komanso bwana Chithyola, osayiwalanso Dr Chakwera. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Dr Chakwera. Dzina langa ndine Isaac Sisonke Kachepatsonga, ndachokera komwe ku Lilongwe, Area 36. Ndabwera kuno kudzapanga support zanga Abel Kayembe komanso munthu wamkulu kwambiri Achithyola. Zikomo kwambiri. Kwacha! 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 Ine ndi Arthur Sungitsa, ndachoka ku Dowa Mphudzu Kang'ona. Ine ndineba wanu pompa pasimbi apa. Okayembero chimwene wanga, chimwene wanga uli weno pa mtima. Moti uthenga wa kwathu ndoti boma situsintha. Chakwera chongu, Kayembe chongu. Zikomo kwambiri. Sungitsa. Kwacha! Kwacha! Ine ndi mnyamata wa ku Ntchisi East, Kasakula, Chikho, Vuso Jere. Dzina langa Bernard Chitekwe. Mu zaka za mbuyomo ndinali kwa Sintala kwa Mariamu. Kuno ndadzapanga support m'bale wanga Dr. Abel Kayembe amene pa 16 September ndi Dr. Lazarus Chakwera tikupitiriza mpaka 2030 wo. Kwacha! Kwacha! Ine ndi Wisdom Nelson Chingwede. Achakwera anandituma kuti nkagwire ntchito ndakaomba alukwa amwase asuza komanso andume kusunga mchombo wa Kasungu. Kumeneko tinagwirizana kuti wathu nchakwera wathu mtambala. Anatero kuti kamtekeze m'bale wako ukawuze kuti sadza kukodzerani uyu. Kwacha! Ine dzina langa Francis Chikumbutso Bereka nyama kuchokera ku mitundu uko. Ku mitundu kudzala nyama. Kwacha! Kwacha! Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Dzina la ine ndi Ishmael Pulutsu Ndailaonani. Ndimachokera ku Dedza, constituency yake Dedza South. Nanga ndipali mwana amene anamusiyira mtera atembo ndi ine. Chifukwa choka atembo a president opuma malemu MP wake ndi ine. Kuno ndabwera chifukwa cha zinthu ziwiri. Choyambirira ndimaperekeza a guest of honor olemekezeka Simplex Chithyola Banda amene ali Minister of Finance, komanso ndaperekeza Dr. Ephraim Kayembe amene wakumudzi kwathu amabwerabwera. Olemekezeka atu ife kuno taona kuti chanuchi nchozuka, tikukamba za constituency. Abale anga kudowa ife kudetsa timati mulandu wa usiku kapena mulandu wa mundima sitivomera ndi mutu. Tabwera kuzakuuza ndi zochita pa 16 September. Achakwera apitirire, Akayembe apitirire, Achithyola apitirire, Apitumbiko Mumba apitirire. Kwacha! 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 Mwaona kuti anthu ambiri anaperekeza Akayembedi. Timalize ndi mawu awa. Ukakhala ndi wako kutsogolo suchedwa gaya. Ngati tifuna tipitirire kulandira ndalama za NEEF zija, president akuyenera apitirire kukhala ndani? Ndipo zimene ananena Akayembe tamva. NEEF ili pansi pa unduna wanga, ndikambirana nawo amenewo kuti achinyamata ambiri atengekonso chani ngongole, ndipo ngongole zambiri zikhale za ulimi. Kwacha! Manja mwamba, manja mwamba. Amene achite kwambiri timchite za uchicholachiro. Kwacha! Chapo apo, chapo apo, ndifuna usankhapo munthu. Kwacha! Kwacha! Ndisanachite za uchicholazo kautenga pang'ono alasi mukati nenere kwa president komanso a SG kuti ulendo umene tauyambawu nkuona kuno tauyamba, tiyenda across the country, tipita chigawo chilichonse, chifukwa ife tikufuna kuti nanunso muzivokoma pasipa sichoncho? Kwacha! Nafenso tizimva chani? Nde ndikufuna anthu atatu anayi. Oti ndapatse tichithyola folo achite kwacha molimbati. Tichithyola folo ndinabwera nato. Kwacha! Kwacha! Chakwera, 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 Chakwera. Kwacha! Kwacha! Akulu inuyo, inuyo tabani, inu awa awa. Kwacha! Abwere kuno amene. Kwacha! Akulu awa. Inu, inu, takubwera. Kwacha! Kwacha! Mzimayu, mzimayu, mzimayu. Kwacha! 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 Abambo avala malaya awaida. Kwacha! Ukusinatengekwe? Kwacha! Abambo. Kwacha! Kwacha! Inu, inu, inu. Kwacha! Akwanisa atatu. Kwacha! Awa, awa. Kwacha! Amaya. Kwacha! Ufuna tena basi. Kwacha! Kwacha! Dedi veserane. Kuti ndikutenge dedi. Tipanda. Kwacha! Dedi zipanga chichola, kayembe, chakwera, eh? Tipanga. Yeah. Kwacha! Mbotse.